Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 17 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 21, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve 1946 hk'awꞈ, meˬ ha pa hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ပြင်သစ် tehꞈ k'oˆ ve Faˍranˍsiˍ le, France mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw, Dunkerque k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo Germany le, Yunˍlaˍmaˍ le Germany maꞈ yaˇ 600 g'aˇ caw hoˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpiˇ laꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 338,000 g'aˇ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo shu hoˆ a ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ kanˉ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu daꞈ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui aꞈ nyi ma taˇ luˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma ve le, yawˇ hui aꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chi aꞈ te leh caw hoˆ aꞈ laˇ ve chi ve aꞈ ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a k'o, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ ve le British Army teˇ maˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ ve maꞈ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo mehˬ k'ai tuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve England mvuhˇmiˬ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ chi yawˇ ve maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Operation Dynamo k'oˆ ve le, Operation Dynamo k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve maꞈ yaˇ 338,000 g'aˇ hpaˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yunˍlaˍmaˍ, Germany maꞈ yaˇ 600 g'aˇ caw hoˆ a ve chi htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, hui sha hpawˇ teˇ hpaˍ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ hiˉ ha maˬ hpaˆ k'a gaˬ hpehˇ peu a leh, oˇ kaˬ lo caꞈ poˍ maˇ g'a laˬ tuˬ awˬ pon, Germany ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ shiˍ ca hpehˇ a ve hk'a shuˍ ehˍ, oˇ ve teˇ hkui chaw Hitler kaꞈ shehˆ nyi maꞈ bawˆ ve jehˇ a laˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo anˇ lawˬ lawˬ ve maꞈ yaˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ, hui sha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, shu caw hoˆ a ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ Miracle of Dunkerque k'oˆ ve le. Miracle of Dunkerque, Dunkerque awˬ lawn cawˬ ve anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ hpiˇ laꞈ chaw teˇ hpaˍ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon uiˍ jaˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hpu maˇ cawˬ leh jeˬ cha ve maˇ heˆ. Maˇ chehˇ sha puiˉ jaˇ leh naˬ gu chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ heˆ. Coˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon uiˍ jaˇ ve pa haˉ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'ai chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, chi ve htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ loˍ tehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha chi htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ paw la ve, teˇ nyi shehˆ g'aˇ ve maˇ heˆ, teˇ nyi laˬ g'aˇ ve maˇ heˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te k'ai tuˬ loˍ tehˬ loˍ na ve yoˬ. Shu uˉ peunˍ laˇ ve, shu nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve hawˉ lo ponˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ nyiˉ tiˍ taˍ ve, venˇbaˆ ve va venˇbaˆ ve htawnˍ, venˇbaˆ hpeh tiˍ taˍ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ miˇ taˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 8, 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, venˇbaˆ te ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ leh, yaꞈ la ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ poˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4, 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yawˇ ve awˬ meh aꞈ poˍ k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh, awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. No other name le, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh teˇ meh maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te maˇ g'a le. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon te leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpu shi maˇ cawˬ, ngaˬ hui ce maˇ g'a, ka maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve, yonˍ tuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yoˬ leh, yawˇ htaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ lawn Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ poˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ tuˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ aꞈ poˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ 940 hk'awꞈ hk'e taˇ hpehꞈ taˍ ve, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ve, mvuhˇ hpiˇ laꞈ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ aˬ laˬ hk'e awˬ shehˉ shehˉ cawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ, haw lawꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ, haw lawꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo te leh yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve pa taw g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ poˍ k'o awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ yonˍ maˇ cuˇ cuˇ tehꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ ve a. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ mehˆ k'o maˇ g'a chehˇ. Oˇ hk'e g'a chehˇ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ bon chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve, chi pa taw awˬ bon chi htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve, maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto tuˬ ve leh ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ tawˍ chehˇ suhˉ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, gaˬ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hto ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ chaw chawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te laˇ taˉ peuˬ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn leh G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon te tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ taˉ leh nawˇ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ g'a paˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ lawn maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh k'awꞈ hto piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve awˬ to nyi ma co ha leh, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e te g'a tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, mvuhˇ guiˬ mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.